Hmoob to siab thov tshaj tawm, yog thaum koj saib pom kuv cov video lawm, ces koj mus nias rau lub liab liab ntawm no. Yog thaum koj nias rau lub liab liab li no lawm, lwm hnub kuv tso zaj tshiab ces koj yuav pom thiab koj yuav paub. Tsis tas li ntawd xwb, thaum koj nias lub liab liab zoo li no lawm ces koj mus nias rau lub tswb dub dub ntawm no. Yog thaum lub tswb zoo li no lawm ces kuv tso lwm zaj tshiab rau hauv, koj yuav pom thiab koj yuav soj tau kuv qab. Ua tsaug. Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib txog ib tsob kua txob uas yog hom kua txob pov haum uas zoo nkauj. Tsob kua txob no kuv ntseeg tau hais tias nej txhua leej txhua tus los yeej tau pom lawm, tiam sis muaj qee tus los kuj ntshe tej zaum twb tsis tau pom yam kua txob zoo li no thiab. Yog li no, hnub no kuv thiaj muab tso tawm. Yog hais tias nej txhua tus cov uas pom lawm, ces nej tsis tas saib los tau lawm. Tiam sis yog nej cov uas tsis tau pom, ces kuv qhia rau nej hais tias tsob kua txob no nws yuav txi tau zoo nkauj kawg li na. Tsob no nej ntsia kuv cog rau ntawm lub tais no xwb, tiam sis twb tsis kaum siav nres noj li. Qhia rau nej hais tias tsob kua txob no, hom kua txob no, yog thaum nws siav lawm, ces nws yuav muaj tej lub liab, tej lub xiav, tej lub dawb, tej lub daj li ntawd, mas nws yuav txi tau yam zoo nkauj kawg li. Tsob no kuv cog rau ntawm lub tais no xwb, yeej yog ib hom kua txob uas zoo nkauj tshaj plaws thiab nim qhov tshwm rau peb tej lub teb chaws no. Kuv nyuam qhuav muab tau noob coj los cog tau tsob no coj los saib xwb. Yog tias nej leej twg nyiam lawm, lwm hnub tuaj tsham txog kuv, kuv ho pub noob rau nej coj mus cog thiab tau saib. Ho yog cov twb pom thiab twb tau cog lawm ces kov xob hais dog hes tig, vim nej twb yog tus pom lawm, ces nej yuav hais li ub li no, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias lawv cov uas lawv tsis tau pom lawv yuav ntsia kom zoo thiab, vim nws yog ib hom kua txob nyuam qhuav tshwm txawv rau peb teb chaws no, tsis paub tias nws los teb chaws twg los thiab lauj. Cov kua txob no nws zoo nkauj heev nawb, yus cog txawm yog yus noj es nws tsis qab los yus ntsia xwb nws yeej zoo nkauj lawm. Hais tias koj tau vaj tau tsev tej, koj cog tau cov no nws kuj zoo nkauj ib yam li uas koj cog ib tsob paj thiab. Yog li ntawd, nej txhua leej txhua tus uas tau pom tsob kua txob no lawm, nej yuav paub hais tias hom kua txob no yog ib hom kua txob uas zoo nkauj tiag tiag li. Raws li cov kua txob kuv tau pom los, kuv tsis tau pom ib hom kua txob uas yuav txi thiab yuav muaj ntau yam qauv xws li diaj, daj, xiav, liab, dub tej ntawd, nws tsis tau muaj xws li hom kua txob no. Yog hais tias leej twg es pom tej tsob ho zoo nkauj dua lawm thiab, ces ho coj los tso rau peb sawv daws tau saib. Ces kuv coj nej los saib li no xwb. Xws li tsob no, nws nyuam qhuav txi, ob lub no nws twb tsis tau yog siav ne, yog thaum siav lawm nws yuav liab liab. Thaum uas nws qoos noob lawm nws yuav liab liab, ho thaum nws qhov txi ces nws yuav daj muaj ntsis dawb li no, ho thaum nws loj tuaj nws yuav dawb tseem tseem li no, ces yog thaum nws loj zug lawm ces nws yuav xiav li no tuaj, ho thaum nws qoos lawm ces nws ho yuav rov qab liab tuaj. Yog koj cog tau ib tsob loj loj lawm mas nws muaj ntau ntau yam qauv thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Ua tsaug ntau, hnub no kuv coj nej los saib li no xwb, yog lwm hnub pom yam twg ho mam muab coj los tshaj tawm rau peb sawv daws tau pom thiab. Ua tsaug, ho yog hais tias tus twg ho pom yam twg zoo no los ho coj los tso rau peb sawv daws tau saib thiab. Ua tsaug ntau.